Faatalofa atu i le paia ma le mamalu ua mafai ona tatou fagapotopoto i lenei vaega o Sapati. O le faataunuuina o lenei faamoemoe ae i ai le sauniga ua uma ona tupoina aua le Foresight, ia pei ona malie ai le molimau a Sister Levi, ia e ese foi ia faalogona ia pe a tatou fetufaai ma faasoa i le la tatou molimau, ia e faaaogaina ai le tatou lava gagana. Ia e manatu ua mafatotoga ia ni faalumaga lelei ua uma ona folasia e tootoo ua mavae aua lenei polokalame taua. Ou te muai ofo alofa ma faatalofa atu ai, ia, i si o tatou aiga Samoa, ia, vaeane le faletolu i Timaru, ia, Dunedin, ia ma Koa nei. Ia, ou te faatalofa atu foi i le faafofoga mai o tatou uso i Timaru, i lau susuga i le Kopo, ia, ae le gata i lea, o tatou uso ma tuafafine ua mafai ona tatou faatasi, ia, i lenei sauniga taua, ia, e tatou te feofaoftai ma o tatou femolimauai ai e ala i le agalelei ma le pule faasoa a le tatou Tama Falelagi. E ao ona motu le pa, ia, ua iloa, faailoa foi so'u faatauvaa ae ou te le i tautala i le autu ua uma ona filifilia ma togia aua lenei aso ma le Foresight. Ia, o au o Petelo le Musu Sione, ia e malaga mai le galuega i Fausaga ma Vaiee i Safata, ia o lou tinā o le Faleasiu, ia o lou tamā o le Safata. Ia, malaga mai ma galue ai i galuega i nei foi atunuu, ia, maua ai foi ma le avanoa e tuu atu ai le taoau e auauna ai ma galue i le galuega a le tatou Tama Falelagi. Ia o au o se tagata liliu i le Ekalesia, ae o lou liliu i le Ekalesia, ia, i ou lava manatunatuga faaletagata, ua le ese lava ma lou fanau i totonu o le talalelei a le tatou Tama Falelagi. Ia o lou galue ma avea ai au o se Peresetene o le au Korama, ia i Koa Branch, ia, atoa ai ma le galuega o lo o tau faatinoina i totonu i Peaukulufa nei. Ia, ae ou te le i tautala la i le auga o ato, auga o aute o lenei aso, ia, ou te faafetai i le Tama Falelagi ina ua maua se laolao lelei, a o se avanoa taua, ia, ua mafai ai ona faatuina lenei e ui e laitiiti, ae o le upu a le atunuu, ia e itiiti ia le agamea. Atonu e sau taeao o malama, faatupu ma faaola e le Tama Falelagi lana galuega, ia, maua ni agaga se tele latou te omai e galulue ai. Ia, e faapena foi uso i Dunedin ma uso i Timaru, ia, e i ai le talitonuga e faifua o tatou faiva pe aunoa ma le galue faatasi ma le agaga o le tatou Tama Falelagi, ia o ia o le a faatupu ma faaola lenei galuega. E le toe tele se tala o lea ua uma ona folasia e tinā o le aualofa e pei ona molimauina lenei taeao ni faalumaga lelei aua le autu ua uma ona togia aua lenei aso. O lo o faamamafa pe faaautu i le Ioane le 3 o lona fuaiupu 16. Ia o se fuaitau ua lauvilu ma lauiloa uma i tatou uma. Ia ae ua tuuina mai ona e ui i lo tatou iloa, ia ae ua toe tuuina mai o tatou taitai ina ia o tatou toe faasoa ai ma o tatou toe talanoa ai faaleagaga, ina ia maua ni o tatou faalumaga lelei a o tatou alo atu ai, ia ma o tatou tapena, ia tatou te faamanatuina le soifua mai o le pepe o le Kerisimasi, ia o le tama o le puluvaga, ia o le Emanuelu e pei ona taua i le Tusi Paia, ia ua faauigaina i le gagana Eperu o le Emanuelu, ia ua faauigaina ua ia i tatou le Alii. O le autu e pei ona faaee ai le auau e velo aso i ai ni o matou lagona a o so matou faatauvaa e tautalatalafulu aua le tatou mafutaga. E le toe tau faailo i le alofa tunoa o lo tatou Tama Faalelotu. Pe a o tatou mafaufau i le alofa, o se tasi lea o natura patino o lo tatou Tama Fakalagi. E talatalafulu ma e faamemelo i ai. Le ala lea na ala ai ona ona ia ona taua i le Ioane le 3 o le fuaiupu 16 le alofa tunoa o Keriso. O le alofa tunoa o lo tatou Tama Fakalagi. Na auina mai ai Keriso o se faamanuiaga sili. Tiga lava na momoko ma nanau le loto alofa o lo tatou Tama Fakalagi o lona alo e toatasi. Ae na na faasili lona alofa ia te i tatou. E i ai le faamoemoega patino o le maliu o Keriso i le faaiuiuina o le fuaitau lava lea o lo o faapea mai, ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te ia, ae ia maua e ia le ola e faavavau. E peiseai o lo o faamanatu mai nei tausinioga tatou te i ai ina ne i vale tulima, pe tatou te faia i o tatou manatu ma o tatou lava lagona, ia, ae le i avea ma se tausinioga e leai sona taunuuga. O le a lona uiga? Pe tatou te faivavale o tatou manaoga ma manatu faaletagata e taunuu i le tini. O se tamoega e tatou te manatu tatou te taunuu i le tini, ae ua tatou faamoemoe i le tau ua uma ona saunia ma tapenaina e lo tatou Tama Faale-lagi, e ala i le ofoina mai o Keriso i lona tino mamā ma le atoatoa, ae i lona taunuuga, e faapei, o le a sa tatou taunuu tatou te taunuu atu i. Fai mai lea o le faamoemoega e pei ona taua i le faaiuiuiga o le fuaitau lea i le alofa o le alofa o lo tatou Tama Faale-lagi, ina ia le fano se tasi. Le manatu alofa lea o lo tatou Tama Faale-lagi o lo o taua foi i le fuaiupu 17 o le Ioane lava lea e 3. Fai mai aua e le i auina mai e le Atua lona alo i le lalolagi ina ia faamasino i le lalolagi, ae ina ia faaolaina le lalolagi ia te ia. O le natura faaletagata lea. O la tatou mau tauave foi lea i le tele o taimi. Tatou te sa'i o tatou lagona. Tatou te faitio i o tatou manatu. I manatunatuga faaletagata e tele na to'ilalo ai o ia. A lea ua tautino e pei ona fai mai Ioane i le afiafi nei ma le autū o le tatou Farisai. E le i sau a Keriso e faamasino ia te oe ma au. E le i auina mai foi Keriso ina ia faia ne faiga e faaituau, o ni faiga faapolokiki, po o ni faiga e iloa ai ni uiga faailogalanu. Ae o le auina patino mai o Keriso, e le o le faamasino i le lalolagi, ae ia faaolaina le lalolagi ia te ia. O ai le suafa lea e faaolaina i ai le lalolagi? O le suafa o lo tatou Tama Faale-lagi. Ae o tatou gafatau ia i aso uma, o le agava lea a le tagata soifua. E manatu e ala usu loa i le taeao, manatu o le a faatino utiuti o lou valaauina, ae faapefea le alofa o le Atua? O le a le auala tatou te faia ina ia o tatou manatua ai pea? Fai mai le Alema e 37 o lona fuaiupu e 37. Ia lua filifili faatasi ma le Atua i au mea uma e fai. Pe a e taoto i le pō, ia e taoto ona o le Alii. Afai foi e te ala i le taeao, ia tumu lou loto i le faafetai. Pe afai e uma ia mea, fai mai o le a siitia i tatou i le aso o le gataaga. Uso e matua fafine pele, ua o tatou mai ina ia o tatou fegalegaleai o tatou lagona ma o tatou manatu faaletagata. Ae i ai le sini ma le faamoemoe e pei ona toe tuuina mai o tatou taitai, tatou te tautalagiaina le alofa. Le alofa patino o Keriso e le faapea e faapito manu ia tasi, aua o lagona ia faaletagata, e tusitusilima, e vaai maualalo, e ola faamasino. A o le alofa tunoa o Keriso e le patino mo se tasi, ae faasafua mo le lalolagi atoa. Le ala foi lea o lo o taua ma patino i le Ioane le 3 o le fuaiupu 13, auā ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi. E le i faapea mai auā ua faapea lava ona alofa mai le Atua ia te oe ma au. E ui i faiga faapaupau a le lalolagi, e ui i faiga le alofa a le lalolagi, Ae na manatu patino i ai lo tatou Tama Falelagi. Ina ia laveaina ma ia saofaga faatasi la tatou tausinio i le iuga ma le taunuuga o lenei taumafaiga. Ae ou te le i nofo i lalo e avea ai ma lenei laolao taua, ia e fia momoli atu ai le agaga faafetai. Ai lao a fua ua maua i lo outou soifua, la outou auauna ma la outou tautua faifaipea i aso taitasi o le tatou savaliga, e le mataoge le lagi i lana silafaga. Ua silafia patino e lo tatou Tama Falelagi le valaauina o i tatou taitoatasi. Ina ne i outou le toe vaai ia te au, ona outou faapea lea ua ou sola faatama o le pou. Le faafofoga mai a le Uarota i Timaru, atonu o se tatou potopotoga mulimuli po o se potopotoga faaiu lea, ma so'u tulai atu o so'u faatauvaa, sa o tatou galulue ma militino i le galuega a lo tatou Tama Falelagi. Peitai, e na te toe valaauina i tatou seia faaauau ma se i tofotofoina lo tatou ola auauna. O te toe faamalosi ma timai i la tatou galuega. O le mea sili ona taua, ia o tatou galulue ma le maelega i le galuega a lo tatou Tama Falelagi. O le a fou lou vaa e toe seu i fanua, ae ua ou foi ma le agaga faafetai ina ua ou maua ni faalumaga lelei a o galue ai i totonu o le Stake a Dunedin, ma avea ai au o se taitai korama sa ou galue i le Polynesia Corps, o se faamanuiaga ia te au. Afai tatou te tetea ma valavala, ia agalelei ma tuliloaina e lo tatou Tama Falelagi lo tatou ola i ana faamanuiaga. O te molimau o le talalelei moni lenei a lo tatou Tama Falelagi. Ua ia filifilia le autau e tauina le taua, o se tausinioga e i ai lona taunuuga i le faamoemoega, tatou te fia taunuu faatasi atu i lena faamoemoega o ia te ia. Tatou te ulima faatasi ai ma o tatou aiga ma nai a tatou fanau i le lagi ma le ola e faavavau pe afai e iu la tatou tausinioga. Foi mai lea o sau faamatalaga afai ua le tautamalii po ua paopapa, ia, e leai se tautai atoa. Ae o lau tatalo, ia agalelei lo tatou Tama Falelagi ma ia tōtō tetele ana faamanuiaga, ia tō ifo ana faamanuiaga i o tatou taitai nei, ae le gata i lea, o tatou aiga Samoa uma, i o tatou maelega ma o tatou finafinau, i o tatou faatupu ma faaola le galuega a lo tatou Tama Falelagi, na ona tatou fuafua, ae ua ia te ia le atoaga o mea uma. Ou te alofa tele i nai o tatou aiga Samoa, mai lava i Timaru seia paia lalo i Leikoa. Ou te alofa tele ia te outou, silisili lou alofa i lo tatou Tama Falelagi. Ou te fai ai nei upu ma lava i le agaga o le loto maualalo, i le suafa o Iesu Keriso. Amene.